Kolkata, Dimapur, laura tumi khan la Nagaland la chura khan ke na, moi din te kiman taka pokor mare na, hisab bi nai, madar chot. Hello viewers, apni khan ke welcome ase moi channel te. Aru moi ekta short clip ani ase. Aru etu toh non local la ase. Aru tai bishi bia kotha koise etu local manu ke aru Nagaland manu khan ke. Aru etu insulted kura nishina hoise. Ene kobole mon thakia toh etu toh NGO para sai dibo lage. Kene ena toh nahobo lage. Kun la state hoile bi etu toh bhal la kotha nahoi. Aru etu bishi mon bikha la kotha koi di ase tai khan. Apni khan ke moi kobole mon thakia toh apni khan action lobo lage nahoina etu kote thakibo tai ke bisari na aru tai ke bhal para action lobi eneka moi kobole mon thakia toh. Aru etu moi apni khan ke short clip dikhai dibo. Aru apni khan khushi paile please like aru subscribe aru taila video bishi manu te share kuribi. Kine etu Naga manu ke ekta bad words koa karne etu toh bhal nahoi. To manu khan bishi janibo lage aru action lobo lage. To apni khan ke etu koi dia ase. Dimapur la ekta chutu bacha moi ke call kuri kene koi ase ki Nagaon aro ki Dhekiajuli loi kene roast kuri thake, laura dom thaise bole Dimapur loi kene roast kuri na. Are madar chot, moi koi di ase, laura la Dimapur, laura tumi khan la Nagaland la chura khan ke na, moi din te kiman taka pokor mare na, hisab bi nai, madar chot, minded, laura.